Hello, loite ho, nabonchauvin welcome back again. Tuni in Laapataa Part 3 chu ana seichai tau hitin, hijeh chun apat apat achan chan gei ngai dingin kitem kit tauve. Tun seitam talouvin aban chu hin jom paipai tau hite. Hitichun jingkho hung vah kit tan, Bablu nu Poonam kiti nu chun achapa lim adraw chu achoiyin Pushpa chu agavetsah in ahi. Chuin Pushpa chun avet le them asa behseh, asah behseh jeh chun Poonam koma chun, "He o, thil khat nakasei ding, nei draw peh ding ham?" atin ahile, khatnu chun, "Henge," ati. Ahinla, "Koima koma seidoh hih in," atin asei e. Chule phailei a chun Gunjan toh Deepak pa jong chu aum lhonin aga kiveto lhonin, Gunjan chun Pushpa chu adeichat dan in aum e. Alangkhat a Patila station a chun Chotu chun Phul koma chun, "Train hung lhung kit dei tai, cha hin sun pen," atin ketli chu ape e. Chotu chun Phul koma chun, "Ni li lang ahitan, tuchan a koima la hung poi, ni ijat nanga be got nalai ham? Hungin police station a napui nge," tin asei e. Phul chun Chotu koma chun, "Ni li lang nache tan, station dunga kavaitham le in, iham tin kajipa chun ihung mu jongle, eikinungpui nom ding hinam," tin asei e. Chuin apinu chun Phul koma chun, "Ama hilou ham station a namanchah chu, iham tin napui a hung jongle, nang chu nada thei ahi nalai," atin aseipeh e. Chuin tehsepi chun sum themkhat alan, Phul khut a chun apen ahile, khatnu chu ada kon beh jengin, ahinla tehsepi chun, "Kikoi nangin, hiche hi nangma natoh ga ahi. Naneh thei sem chu mi tamtah in adu lheh jengin, tamtah ikhong lhon e," tin akipah lheh jenge. Chuin Phul in jong sum chu kipah tah in akilah in, adil mang a chun akikhichah kheh e. Alangkhat a chun Pushpa toh Gunjan jong chu akimuto lhonin, chuin Pushpa chun Gunjan chu Poonam in draw abolpeh chu apen ahi. Chuin amani jong chu akilhondoh paipai lhon e. Police station a chun Pushpa lim chu fax ahung kithot tan, alim chu hoitah in ahung kimu tan ahi. Chuphat chun police pa chu akipah lheh jengin, khatlangpa chu phone abol kit in, "Lim chu kamu tai, kipa me," tin asei e. Chuin police khatpa chun, Jaya in akibu sana chaojang jong chu ahung kikenpi lah jao ahi, hiche chu atehpin ahin sei e, tin ahin seipeh in ahi. Inspector Manohar jong chu akipah lheh jengin, hiche bang hi natah evidence atin kipah tah in aum tai. Alangkhat a Deepak jong chu in ahung tan ahile, gal a kon chun a in a police dimset chu amu tan ahi. Chuphat chun ama jong chu alung adong lheh jengin ahung lhailut loi chele. Police nu chun Pushpa chu ahin kaidoh in, Deepak jong chu ahung lhun lhun in police pa koma chun, "Ipi ti ham?" atin asei in ahile, "Vetsah in," atin, khatnu chun Pushpa akhut a tattoo kitah chu avetsah in ahile, Jaya akisun in, amasa chu Jaya akisun a ama in Shreya a ana kisut thu kit ahi. Hiche chu asuhmang peh uva, Jaya chu akimu phat na chu ama chu alung adong lheh jenge. Police pa hin amanu hi Jaya Devi ahi, chule ajipa hi Pradeep ahin, Patila a um ahi. Amani jong nakichen ni uva train a nahung touna uva chu thakhat ahin, hiche nu hin kichen hi amin maimai a lah a, chule khutjem ho hihen lang, chule sana ho le akipohdoh a hung jam ahi tin asei. Chule police in amatna lou dinga chu nang koma hi kiselna ahung man ahi tin asei tan ahile, khatnu chun Pushpa chun ahipoi e tin asei vang chun Deepak chun atahsan tapoi. Deepak nu chun Pushpa thil ho jong chu ahin choidoh in phone jong ajao jeh chun phone jong chu ahung pen ahi. Deepak chun phone amu mu chun Pushpa koma chun, "Ita nakoma phone jong um a, najipa Pankaj jong call louva, ahilouva le na in langa nanu napa jong call louva na um ham?" tin asei e. Police pa chun Deepak koma chun, "Hiche nu nasei jouse khatcha tahsan hih in, ajipa jong Pankaj ahi naisai poi, chule apa jong aumpoi e, ajou jou asei hi, hiche nu hi gucha ahibouve, gucha nasatah ahibouve," tin asei tan ahile, Pushpa chun anom poi, Deepak koma chun, "Gucha kahipoi," atin asei e. Chuin police pa chun, "Nahilouva le ipi dinga kajipa jong Pankaj ahi nati a, chutah le namin jong Pushpa ahi nati ham, ahilou lou nasei ham, chutah le sana jong naga kijoh nong kahe nai e, sum nathotna jong kahe nai e, chuchu na gang member ho nathot hilam?" tin asei e. Chuin Deepak chun Pushpa koma chun, "Phul chu hoilai nakoi tam?" atin ahile, Pushpa chun, "Iti kin kahe dem, train a ihung kum khom lhon chu la," tin asei e. Police pan jong, "Akidong chu seilouva ipi dinga chu najam lele ham, akidong chu seitang," tin asei in ahi. Deepak jong chu alaina behseh in ahung kapdoh jengin, "I ati le Phul chu kin kapui khel mong mong ding ham ti hi kei le kei jong kana kidatmo in ahinla, nangnu hin nabol thu ahi," tin asei tai. Pushpa chun, "Kasei hi ngai tei nati vang chun," Deepak chun angainom tapon, "Aban vang bol be da tan, hichea pat kikhen taute," tin akhurum tho jeng tai. Hiche pettah chun police khat pa chun asana ho chu ahin ladoh kit in, "Sir, athil guh ho hi chu ahi," tin ahin sei kit e. Chuin Deepak in jong Police ho koma chun lungset in gangchel in kipuidoh tauvin, kamu nom tapoi tin atao tho jeng tan ahi. Ahinla Pushpa chu itia penpen vang chun angaipi tapouvin, adacham louvin aman uvin, hitichun gari chunga chun ahengdoh uvin akipuidoh tauve. Police station a chun Pushpa chun inspector pa koma chun, kathil la ho, sana ho hi nang sum hijongle nadeidei kila nang hin neilha teitei in tin asei in ahi. Chuin inspector pa chun khat langa police station chu phone abol in kamu tauve tin athu chu ahetsah e. Deepak te jong chu seiding hetalouvin amo tou jeng tauve. Hiche pettah chun achapau Bablu chun lekha khat ahin choidoh in Deepak koma chun, ka aunty Pushpa in hiche ka bag a adalhah e tin ahung vetsah e. Deepak in jong hiche lekha chu aga ven ahile, lekha dang hilouvin The Principle of Organic Farming akiti. Hiche chu lou lho ding dan, lou bol ding dan lekha khat chu ahi. Deepak jong chu alung adong lheh jengin, hiche pettah chun aloipa Gunjan ho chu ahung lhailut kit uvin, Deepak koma chun, kathu jah hi atah ham, Pushpa chu police hon ahung mat tam tin asei. Deepak in jong, amin chu Pushpa ahipoi, Jaya ahi atin ahile, anu chun, hichenu chu midang ahipon gucha ahibouve tin ahin sei in ahi. Chule Bablu chun, hichenu chun ka aunty Phul jong chu kidnap abol e tin ahin sei nalai. Chuin Gunjan chun, kithip uvin, nathusei u chu atah ahi ahile, khohtah chu Pushpa in Phul nahol lhu diu ham atin ahile, khat ho chu alung adong lheh jeng uve. Chuin Gunjan chun abag a kon chun lekha khat, poster khat chu ahin ladoh in, amaho jong ave tauvin ahile, Phul lim hoitah a kijih chu aumin, chutah le missing Phul Kumari kitin akisei in, chule amumu in contact number hin bol uvin atin, anoiya chun phone number jong chu akipe kit e. Deepak chun hiche lim hi koi jih ham atin ahile, Bablu nu chun, Pushpa in hiche lim hi eijih sah ahi. Chule Pushpa, Phul jong chu nakichen hon a kamu kha jeh a chu alim kahet nalai ahi tin asei e. Chun Gunjan chun hiche poster hi cyber a ahin sem a, chule kei eipeh a muntina tah in tah eisei ahi tin asei tan ahile, a inko a chun alung adong soh tauve. Alangkhat na Patila railway station a chun Manjumai tena samosa ne jipa chun poster chu ahin mudoh in ahung lhai jel in Manjumai chu ahung vetsah e. Hiche ham nasei sei nu chu tin ahung dong e. Manjumai chun ipi ham hin simdoh tang atin ahi. Chuphat chun khatpa chun ahin simdoh peh in, Phul Kumari, vangsetpi a hichenu mu um ahile, Deepak Kumar, Surajmukhi kho a, ama hi hin contact uvin, tin a phone number chu ahung kipen ahin simdoh tan ahi. Hitia ahin simdoh pettah chun Phul in jong amin ahin kijah tan ahung lhai jel in, apinu koma chun, Surajmukhi ahi kajipa kho chu tin kipah tah in asei tan. Chule Chotu jong chu akouvin, Surajmukhi ahi tin Chotu jong chu kipah tah in aseipeh tan, akipah lheh jeng uve. Chuin apinu chun news chu ala in, poster chu ala in, hiche ham nalim chu atin, hitichun avekhom uvin akipah thei lheh jeng uve. Amaho jong apetpet chun alhai jel jeng uvin, railway master pa koma chun agache uvin, hiche phone chu abolsah tauve. Avel vel a phone chu abol vang chun koiman apick mong mong pon ahi. Hitia koiman phone alah lou phat chun railway master pa chun Manjumai koma chun, tua train kinga ho minute 10 jou le che ding ahi. Chule Murti station a jot pa ding hin isol diu tam tin asei e. Hitichun ache dinga chun ahung um tauvin, ahung kilhalal lheh jeng uve. Chuin Phul chun apinu koma chun, Hepi, laiya kahung jiji ding, nang kahung vil jiji ding ahi. Hiche lai mun hi ka in bang banga kagel ahitai tin asei e. Apinu jong chun Phul chu ana lungset doh jeng tan, ahung kap lha deh deh jengin, U Phoh Sonapu ho toh kilou liu jenge. Chen chen boinu, kipah tah in um jingin ong atin, hitichun akikoi to jah jah jeng lhon e. Chuin Phul jong chun Chotu chu akikoipi in, chutah le khatpa jong chu bye bye abol in train chu ahung ging tai. Railway master pa chun, Chotu jong kipui tang o, naman kit ding chu mem atin ahinla apinu chun akhamin achang ache tante ati. Train jong chu ahung che tan, Phul jong chu train kotna chun adingin akilhalal lheh jeng uve. Chuin train master pa chun ahin delpeh kit in, nache teng le phaten station ho chu simin nang hin, station ako channa ahi. Beherwa station banban hung hi ding ahin, station chu Murti ahi, chulai chu nakum ding ahi, phaten sim jingin nang hin tin ahin seipeh dem dem jenge. Hitichun bye bye ahung kibol touvin, hiche lai kah scene jong chu vetnom aum lheh jenge. Alangkhat a police station a chun Deepak toh aloi ho jong chun poster chu ahin choi uvin, police station chu ahin jon kit tauve. Chuin Pushpa chu lockup a konin ahin kaidoh uvin, hitichun thutah chu ahin seisah tauve. Chuin Pushpa chun athusim neokhat chu ahin seiyin, aseina ho chu ahung kivetsah e. Pushpa chun anu koma chun, Henu, kakijinei nom naipoi, lekha kasim nom nalai e, farming chungchang thu kasim nom nalai, tin asei e. Anu jong chu ahung eu jah jengin, angol thim nahi ham, nakijinei na ding hapta khat jong lhing talou pi him em? Anu chun, nangin farming nasem a, kun bu hon a, kun in nasuhtheng ding, najipa nabol ding ham? Nang kijineina ding dowry a dinga in mun lou mun hung kijoh chai ta, chua chu ipi ti ding tin asei e. Pushpa in jong anu koma chun, Henu, midang bol bong bong in neibol hih in. Pasal 800 le numei 86 lah a first pen a hung kahi e. Dehradun a course kaga chai nom e tin asei e. Pushpa chun anu koma chun, organic farming najah kham, hiche hi kum 10 jou le mi jousen ahin man ding, ahin sim pan ding ahitai. Chule tua hi hiche sim thei dinga hi first pen a hung kahi in, chule deadline jong ni 15 bou ahitai tin asei e. Ahinla anu chun donsen jong aneipeh poi, jing hapta le jinei ding nahitai. Chule najipa jong chu mihaosa ahin, phaten najipa koma chun kisei in lang, sim in lang hih in tin asei e. Ahinla Pushpa chun, ihamtah kajipa nop louva le ipi kati ding hitam tin asei in ahile, anu chun avangse nahi mai ding ahitai tin ahin seipeh kit e. Chuin anu jong lunghang tah in ahung dingdoh in achanu koma chun, akit hapta le jinei ding nahitan, ihamtia nasuhboi ngei ngei ahile, hiche nikho tengle chun kei thilou namu ding ahi tin akihahsel jah jah jengin hiche chun adalha tai. Pushpa in jong sei ding ahe tapon, akoma chun anaote ni jong chu adagoh goh jeng un e. Chuin police station chu ahung kivetsah kit in, ama jong chun athusim chu asei nalai e. Pushpa chun, kakhou chu Ambrai ahin, ka in u chu mandir kom ahi. Chule kichenna jong chu atahtah chu ahi nai, kakicheng nauve. Ahinla kakichen nikho u chun Pradip a inkote asopi ho a konin thu khat kaja kit in, Pradip aji masanu chu mei a kihal lih e ti thu kajai, ajeh chu cha nei theilou jeh ahi. Ahinla Pradip in ahal lih ahi, accident ham vang chu kahe tapoi tin asei e. Chule hiche a chu hitobang insunga chu iti amaho chun lekha eisimsah mong mong diu ham tin asei in ahi. Chuin police khat pa chun, chubanga boi lom lom ahi ahile chun kichen masanga najam u ham, ipi dinga nakichen jouva train a nahung jam kit ham langa tin asei e. Ahinla Pushpa chun, jam ding imacha ngaito a hung hung kahi tapoi, mi jouse hi Pathen in hin ngaito dante tia lungmong sel a um kahi tai. Ahinla train a chu Deepak in kakhut ahin toh a, train a eihin kup lha a chu ipi ham tia ahile, Pathen in lampi joh eihin gonpeh hita, kalah phat na chu kale che lou ahi tin asei e. Chule police in, nangho jouse mit a hin gucha kaum maithei ahi. Ahinla sum kathotna jeh Hema Tripathi kitinu chu ama chu koima dang ahipon ka unu mama ahi. Ama hin kathusei jouse eingaipeh jing ahi. Hijeh chun course fee ding ahi, nang hostel fee ding le sum kathot ahi. Chule sana kajoh jong chu hiche dinga chu kajoh ahi tin asei. Chule cyber a kalut jong chu midang ahipon form ka fill up ahi. Chule ka course jong ni thum jou le kipan ding ahitai. Ven atin a ticket ho chu avetsah e. Hiche ticket counter a kakah chu Murti to Patna, Patna to Delhi, Delhi to Dehradun hiding ahi. Chuchu kakikah ahi. Hitia nache le avale pet ta police in navet ho chu gucha hilouvin hiche ho jouse chu naboipi pet ta chu ana hi. Chule janlhah jong chu kachena ding bus, last bus ahitai tin asei. Hiche pet ta chun Deepak chun, ahile ipi dinga hiti chan chu najou jou nahin bolpeh ham tin adong e. Pushpa in jong thutah chu ana sei leng nahong nanop diu nakihisah ham. Neile sol nom diu ham, ipi ham khat nabol nalai diu, chule kachanga neisol diu nahisah ham, nom pouvin nate. Kahingnu tah kanu koma ban kisei a ban nomlou chu tin asei. Kahinkhoa gucha imacha kabol khapoi, hilai muna hi kaguh pen vang hi phat kaguh hin, hapta khat ham um ding, chujou tengle chun che ding kati hin ahinla, nahon ka inlang sol ding, ahilouleh kajiten langa sol ding nakisa boi lheh jeng uve ati. Chule che ding kani ti hitan ahinla, Deepak in phul alungset dan chu kavetna ahile, kakithopi nom phatna chu kaum den be ahi. Hiche jeh chu poster ho kasem a, chule phone number jong kapeh ahi atin ahile, phone chu ahin geldoh in, chuphat chun Pushpa chun, phone chu hoilai nakoi u tam, min ahin phone maithei ahi tin asei e. Chuin Inspector Manohar kitipa jong chun, a drawer a kon chun phone chu aga ladoh in, aga ve tan ahile, phone a chun miss call 12 vei jen ana um e. Deepak jong chu akitai lheh in, chuphat chun Pushpa chun phone number chu lekol in nang hin tin alekol sah e. Chuin police pan jong phone chu aga lebol in ahile, khatpa chun ahin ping in, akihou lhon tan, hiche phone a hi phone ahin bol ham atin ahile, khatpa chun ahin seipeh in, ahinla network ahoilou jeh chun, hoitah jong akihou thei lhon pon, Phul Kumari ti chu aja tan asei le, Deepak jong chu akipah lheh jeng e. Chun khat langa pa chun, Patila a pa chun, Murti station kahin sol e ti chu hiti dan in, network ahoilou jeh chun, adang jong aja pouvin, Patila station bou chu ajauvin, ajo jonan battery jong chu ahung bei kit tai. Chuin Deepak chu kipah behseh in police pa koma chun, Sir, Phul amu tam atin ahile, police pa chun, Henge, tuhin Patila station a um e tin asei e. Police pa jong chen kakipui in atin, hitichun Deepak jong aloi ho chu apuiyin apotdoh kit uvin ahile, Pushpa jong chu ahung lhaidoh kit un ahinla police pa chun, Oi madam, nang kilen, nang nache theilou ding tin ahin sei e. Police pa chun Pushpa koma chun, gucha vang nahipoi, ahinla jinei nahitan, aji a kona hung jamdoh nahi jeh chun najipa in file report ahin bol e. Hiche hi a case hi kha angai atin asei e. Deepak toh aloi ho chu ading den nalai uvin, chun police pa chun najipa Pradip chu hung din nahung kipui ding atin ahile, Pushpa chu anom tapon, Sir, jan lha kasei lou ham, sum hin nang ipi hong le kilah in nang hin, ahinla hichepa koma neile sol hen kati lou ham, kache lou ding atin asei e. Chun Pushpa chun police pa koma chun, Sir, kei hi phalsel a pilhing kahitai, nahon nadei dia nei force thei u ahipoi atin ahi. Hiche pet a chun Deepak chun police pa koma chun, Sir, ama hi ache nom lou ahile che lou ding atin ahung pan hu kit in ahile police pa chun, najinu avel a nakimansah nom lou ahile tutun lhaidoh loi chel in tin ahin seipeh e. Deepak chun police pa koma chun, Sir, Jaya jao louvin kei hung potdoh pouving ati. Chuin inspector pa chun Jaya chu lockup a dingin order apetan, khatnu chun Jaya chu ahung kailut e. Ahinla Deepak chun akhamin, ajou jounan Jaya chun Deepak koma chun, kei neidon hih in lang, kei neidalhan lang, chen lang najinu chu kakihol tan. Achuti lou ahile, hichan gei ihin boipi jong hi panna bei hung hi kha ding, avel a najinu nakimansah kit ding tin ahin seipeh e. Chuin amahon jong hiche lai police station chu ahin dalhauvin, railway station lang chu ahin del tauve. Phul jong train kot a chun kipah tah in adingin, station ho chu ban neichan ahin simsim jengin chule akipah lheh jenge. Alangkhat na chun Pradip jong chu police station chu ahung lhung tan, hitichun police pa toh chun ahung kihou tai. Inspector Manohar chun Pradip koma chun, Ven, hiche file report jong kabol naipoi, paperwork kipan naipoi, ipi ti charge kabol ding ham tin asei tai. Amanga kabol ding ham, gucha kamat ding ham, ahilou ahile alhai manga kasei ding ham tin asei. Pradip in jong asakhao a kon chun sum sathet khat chu ahin ladoh in, a table a chun ahin koipeh in, agam manga seiyin tin asei. Chuphat chun police pan jong khatnu chu aga kouvin, Jaya chu hin puidoh peh in tin ahin koudoh peh. Hitichun constable nu jong chun Jaya chu ahin kaidoh in ahi. Pradip jong chu Jaya ahung lhun lhun chun adingdoh in, Jaya chu khatvei abengin, hiche hi trailer ahi nalai e, in ilhun tengle, ven, nahing changa navun kalip ding tin mi lah chun asei tan ahile, mi ho chu, police ho chu adatmo lheh jeng uve. Pradip chun Jaya koma chun, sana ho chu hoilai um tam tin asei. Chuin police pa chun sana kichun, pon a kichun chu ahin ladoh in, hiche lai a um e, chule hiche lai hin chaojang, sana chaojang khat jong akijohdoh man e tin ahin sei. Pushpa in jong hiche kei ahi, kapa in aneh gou suse anlam, chule phailei hi nang lou hijongle kanu in ajoh a, hiche chu chia cho ahi, kei ahi tin asei. Ahinla Pradip chun aga kilah in asakhao a chun akikotup chet in, hiche hi iti nanga hithei dem, kei ahi. Chule najohdoh pen vang chun nanu in asah nalai ding tin asei. Chujou jou chun eipi pi le lengnu in langa che tate tin police pa koma chun kipa thu gasei in che hun tange ati. Police pan jong sei ngai poi e, ka duty kakibol e tin ahi. Chuin Pradip chun hungin che tate tin Jaya chu akai tan ahile police pa chun khongai tadin Pradip, ka duty kakichai naipoi ahin ti. Ven, madam nu ahung jamdoh in, chule file nahin bol kit in, keihon jong kahol uvin, kamu phat uvin nang koma chun kape tai, a case akichai tai. Ahinla tuhin thil khat aum kit e. Madam nu hi nang koma kile ding anom pon ahi. Chule chuna chung chuna chun ama jong hi mi pilhing khat ahitan, right jong anei mama e atin, a handkerchief chu ahin ladoh in Pushpa chu agape e. Hiche jeh a chu mi kiforce theilou ahin, chule naumchan ho jong chu police station a chun kamusoh kei tauve. Chule dowry kilah chaichai a numei kivo ahilou ahile numei kisuengse kisugenthei jong hi crime ahi tin asei tan ahile, Pradip jong chu alunghang behseh in sum kapeh jong chu ipi a ding ham, chule gamoise kibolna ham tin ahin dong e. Chuin police pa jong Pradip kom chu ahung naiphei in Pradip koma chun hiche hi law kiti ahi. Iham tin tuhin Jaya hin, najinu hin physical abuse jeh in case hin bol henlang, ahilou ahile dowry demand bol jeh in file case hin bol le tutua jong hi lockup a naum ding ahi. Kei a kipat witness jong mi li lang aum e, chule nabol bia ahile na case lui jong hung kiphongdoh kit nalai ding. Naji masanu chu accident a mei a kihal lih ham, nangin nahal lih ham, aboncha kei a hung kiphongdoh ding, hung kiphah phoh kit ding tin asei. Chuin police pa chun nahet thei tam ati ahile, Pradip jong chun henge kahethem tai atin. Chule nasei dan hi, tua jong hi Jaya jong hi kei neipeh nom lou ham tin asei e. Chuin police pa chun case jouse hi aboncha kei a thakhat na khatvei kha kha ding kati hi nahethem naipoi. Tua hi lampi ni nanei e. Jail a che ding, chule investigation aboncha kei a hin bol ding nadei am, ahilou ahile thipbeh cha hiche nu hin nadalhah ding, ama jong athipbeh cha lampi a kiche ding nadei em tin asei. Jaya jong chu akipah lheh jengin amitlhi chu along jeng tai. Police pa chun Pradip koma chun asei be kit in, hiche nu Freedom toh nang case hi jih doh ding, ikilheh ding, hiche kaki promise e. Iham tia khonung tengle nahin suboi khelkhel kit nahile vang, phatecha nalua pat nakeng toh chai kei hoitah a kakhol ding, kamat thotho ding, hiche jong kaki promise e tin asei. Chuin Pradip chun officer pa chu akoi in, ana kivet tang, ikitham ding tin asei in ahile, police pa chun nui hiu hiu chan, are police pa threaten aga bol nalai ve toh atin ahi. Chun aloi teni chun, hung che taute, che taute tin, ada ada chun apuidoh kigon ahile, police pa chun, he, khongai te din tin ahin sei kit e. Chuin police pa chun, khongai te din, khongai te din, ipi dinga sana chu nakichoi doh gon ham, gucha kamat kit ding him tin ahin sei in ahile, Pradip jong chu lolhang tah in hiche chu ahin choi lha, ahin choi doh in, ahin sep lha in, ahile kasum la atin ahile, police pa jong chun, hoi, ipi nasum ham, ahile police ho hi bribe naga bol gon ham, manta manta uva tin atotna in khat ho jong chu apotdoh pai pai tai. Jaya jong chu akipah behseh in hiti chun akam akisip den jengin achuti kah jeng tai. Chuin Jaya chun sana kipailha chu aga la in table chunga chun ape in police pa chu kakipah e tin aga che gon ahile, police pa chun hiche sana chu ahin lesot peh kit e. Chuin police pa chun meh siu siu in Jaya koma chun lekha hoitah nahin sim ding tin asei in. Chuin Jaya in jong sana chu akilah in chutah le achaojang khat a chun ahin sut lha in, akhi toh chun ahin sut lha in, sir, hiche kei a ahipoi tin ahin pe in, hiti chun kipa thu sei in, Jaya jong chu hilai kon chun kipah tah in apotdoh tai. Alangkhat a Deepak toh aloi ho jong chu kinoh tah in cycle a chun alhai uvin railway station lang chu adel uve. Deepak jong chu aha lhai behseh jeh chun achen jong chu ahung se kit in cycle a chun ahung lhu kit nalai seh e. Railway station alhun lhun u chun cycle chu ase lha tho jeng uvin alhai lut tauvin ahile train khat chu ache in aman jong TT ho koma chun, hiche hi Patila che dem tin adong in ahile khat pa chun, Patila che ding ache gam tai tin ahin seipeh e. Chuin Deepak in jong khat pa koma chun Patila jon ding train chu itih le hung dem ati kit tan ahile khat pa chun jan pung 9 le hung ding tin ahin seipeh kit e. Chun amaho jong chu akihou uvin ipi bol diu tam, bus imat diu tam atiuvin ahile, henge henge bus che taute tin, hiti chun ahung lhaidoh got tauvin ahile, alhaidoh kon cha chun Phul chun Deepak tin ahin kou tan ahile, Deepak chun akijachat jeng e. Deepak jong ahung kile hei kit in mi lah a chun ave le le tan ahile, Phul chun Deepak tia ahin kou chu amu tan, Phul chu mi lah a chun ana kichom le le jeng in akhut ahin jah in Deepak lang chu ahin del jeng in ahi. Deepak jong Phul amu mu chun amitlhi aval tet tut jeng in, hiti chun mipi lah a um louvin alungset pen Phul umna lang chu ahin thi del jeng tai. Hiti chun amani ahung kimuto lhon in kipah tah in akap jeng lhon in akikoi to jah jah jeng lhon e. Aloi hon jong ahin galmu uvin amaho chu akipah thei lheh jeng uvin amaho chu akikoi to jah jah jeng uve. Hiche lai kah scene vang chu vetnom aum in lungset jong aum in akane ho dinga chu kana theiset ahi. Chujou chun Deepak in kipah tah in ajinu chu cycle nung langa chun ahin tousah in kipah tah in ahin poi in in lam chu ahin jotpi tai. Jaya jong chu Gunjan nunga chun cycle chun ahung touvin hiti chun in lang chu ahin jon soh kei uve. A in u ahung lhun lhun chun mi jouse chu akipah lou um tapon akipah soh kei uvin hiti chun akikoi to jah, akikoi to jah jah jeng uve. Alangkhat a Patila railway station a chun railway master pa chun gal a kon chun kipah tah in Phul chu in alhung tai tin ahin galsam in Manju mai chu ahin seipeh e. Hiti chun Phul chu in alhung tai ti Chotu ho chu abon kei uva ahet phat na chun amaho chu akipah lheh jeng uvin akikoi to jah jah jeng uve. Manju mai jong akipah behseh in Phul in nehthei asem ho chu aboncha chun ahom soh kei in ahi. Ajo jo nan aman jong anehthei sem chu aneh kha lou jeh chun hiti chun aman jong aga neh in le adu lheh jeng in akipah lheh jeng e. Manju mai chun sumkoina sunga Phul in akoisa thil kichun chu amu mu chun ama jong chu akipah lheh jeng in akap jeng tai. Ajing in Deepak te family te jong chu gari in akitol uvin Jaya chu aga thahdoh go uve. Alhun lhun u chun amounu chun Jaya lim hoitah ani jih chu ani jih kit in Jaya chu apen ahile Jaya jong chu akipah lheh jeng e. Hiti chun Jaya chena ding bus jong chu ahung lhung tan akikoi to uvin kipah tah in akilhalhal lheh jeng uve. Phul chun Jaya koma chun nang um hile chun avel a kimuto kit lou diu tai tin asei in ahi. Ahinla Jaya jong chun Phul koma chun nang um hile chun ken jong hitia hi lampi kimu kit taponge tin asei. Hiti chun Jaya jong chun Deepak koma chun kahin suboi lheh jeng e, nei ngaidam in tin asei in ahi. Ahinla Deepak chun ipi dinga na dream kimu tah chu ngaidam nathum ham tin asei e. Deepak loipa Gunjan jong chun Jaya deichat vang chun aseidoh thei pon Deepak koma chun laiya hung jijin tin seiyo tin aseisah jijin ahi. Chujou chun bus chu ahung che tan, kipah tah in hitichun bye bye kibol touvin Jaya chu ache tai. Chuin amaho chu ahung kile tauvin, a-inkote chu gari chun asolin, Deepak toh Phul vang chu kenga chun inlam chu ahin jon lhonin, kipah tah in akituhtoh lhonin, hitichun thusim umtah ngainom chu akichai tan ahi. Hello, loite ho, abonchan nahin ngai chun kipa thu kahin seiyin, aban video a kimu kit kah diuvin, nabonchauvin damsel cheh tauvin.